Selamat pagi dan selamat bertemu kembali ke channel Geng Pau. Mungkin lama kamu tidak nampak saya, sebab saya berada di tempat anti saya di Beluran selama 2 minggu. Dan selama itu saya tidak buat video. Jadi pagi hari ini baru saya buat video. Terus saya sampai di kampung. Ini cuma tanya, apakah kabar Anda di sana? Sekarang kami di sini, kami mau turun ini perahu. Oke. Akhirnya kapal Titanic kursi melapi tidak lama lagi terjun di sungai. Nantikan.